Governu hasai ona sirkulár hodi bandu sirkulasaun táksi kinu iha sidade laran, maibé realidade sira kontinua halo operasaun. Diretór FONGTIL Valentim da Costa Pinto hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin Caicoli, Dili, kuarta-feira loron 26 fulan Marsu tinan 2025. Nia dehan, governu hasai ona sirkulár hodi bandu táksi kinur halo sirkulasaun, maibé realidade oin seluk, ne'e servisu Diresaun Nasionál Transporte Terrestre nian atu haree. Portantu, DNTT ho PNTL tenke servisu hamutuk kontinua asegura movimentu iha kapitál Dili, tanba táksi kinur balun ninia kondisaun ladún seguru ona hodi tula pasajeiru. Anúnsiu dehan atu halo kona-ba regula ita-nia táksi sira, liuliu ba táksi kinur sira ne'ebé ke ninia utilizasaun ne'e ba tinan barak ona, ne'ebé ke kontinua halo operasaun liuliu ba funsionalizasaun táksi. I sira hanoin atu taka, maibé ami-nia hanoin katak kareta sira-ne'e sei bele la'o. Importante mak bele maneja sira sira-nia rute para bele sira nafatin eziste, tanba taksista sira balu ke uza ida-ne'e hanesan sira-nia vida, sira hanesan sira-nia moris, ne'ebé ke sai taksista ba ida-ne'e, ne'ebé ke hodi buka osan loroloron. Entaun, DNTT em vez tuur ho taksista na'in sira-ne'e, ho kareta na'in sira-ne'e, tuur halo nu'usá mak kareta ida-ne'e sei bele halo operasaun, mas ninia rute, maneja nia rute sira-ne'e para nafatin halo operasaun, maibé mós asegura kona-ba movimentu sira iha sidade, liuliu kareta sira-ne'e kan balu tinan barak ona ba nia kondisaun ladún seguru ona, ne'ebé ke kuandu ema sa'e, ne'e ladún hanesan fó seguransa di'ak ba ema. Entaun, bele maneja, mas mungkin hatete sira-nia área sira ne'ebé ke sira bele halo operasaun iha ne'ebé, para sira nafatin kontinua. Ho hanoin katak maluk sira ne'ebé ke hanesan kaer kareta ne'e nafatin uza ida-ne'e hodi buka osan para bele sustenta nia vida ho ninia família. Maibé mós tenke kontinua husu kareta na'in sira-ne'e, sira tenke iha halo manutensaun regulár kareta sira-ne'e para nia kondisaun bele di'ak nafatin. No halo operasaun ne'e labele afeta ba ita-nia hanesan situasaun enfraigamentu sira-ne'e kontinua eziste. Liuliu kareta sira-ne'e tenke asegura, tanba sira hanesan halo operasaun hodi bele servisu ba ema públiku, entaun primeiru tenke haree kona-ba ema seguransa, ema nia kenyamanan sira-ne'e tenke di'ak. Se, por ezemplu, ema turista sira ruma ne'ebé ke mai uza karik ne'e tenke fó hatudu kondisaun ne'ebé di'ak para ema labele iha hanesan hatudu buat ruma ne'ebé ke ladún fó esperansa ba sira atu mai tan fali ita-nia rai iha futuru. Ho sasán sira-ne'e hotu, maibé nafatin tenke tuur hamutuk ho kareta na'in liuliu ho taksista sira-ne'e hodi di'ak, para ita labele hamosu fali situasaun seluk ne'ebé ke aat liu. Tanba agora barak liu, hanesan hatete, barak liu ita-nia maluk sira-ne'e hodi ida-ne'e hanesan buka moris, kaer nia kareta, loron ida bele hetan 5 ou 10 dólar sira hanesan ne'e para bele sustenta ninia vida, ninia família. FONGTIL mós husu ba táksi na'in sira atu halo manutensaun ba kondisaun táksi ne'ebé ladún di'ak ona, nune'e labele afeta ba pasajeiru sira-nia vida. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.